Emang Pak Haji udah pulang dari Surabaya? Belum, tadi Bapak telepon Dija. Oh iya, tungguin ya. Iya. Dija jangan kemana-mana ya. Jali, jaga jarak ya. Gue ngeri lu nyerempet. Ah, nunggu angkot. Beneran, Dija, ada yang Bang Jali mau tanyain. Mau nanyain apa, Bang Jali? Ya, sana. Sini, Ja. KTP ada kan? Ada. Nih, Bang. Tapi KTP buat apa ya? Enggak, saya mau lihat namanya aja. Siti Aisyah. Saya mau apalin namanya. Emangnya buat apa? Buat ntar kalau akad nikah jadi saya udah lancar nyebutinnya. Jadi abang bisa nggak benerin motor saya? Ah, tenang aja. Emang awalnya gimana? Tadi kan saya lagi jalan, terus tiba-tiba mesinnya mati. Neng, sesungguhnya semua yang hidup di muka bumi ini pasti akan mati. Manusia hidup pasti akan mati. Tumbuhan, mereka hidup juga mereka akan mati. Begitupun hewan. Hewan yang hidup pasti akan mati. Apalagi ini motor. Ini motor dari awal udah mati, benda mati. Kalau sekarang dia mati, yang penting kabarin ke keluarganya. Dan kita doain semoga keluarganya tabah menerima ini cobaan. Oke, saya hidupin. Jadi intinya abang bisa benerin motor saya nggak, Bang? Tenang, Neng. Bantuin dong. Ya, tapi saya nggak ngerti mesin, Bang. Nggak, bantuin doa aja. Diam di situ, bantuin doa. Karena segala sesuatu yang dilakukan dengan doa, Allah akan semakin ridho. Sehingga tujuan kita bisa cepat tercapai. Doain ya, Neng. Ya. Iya, Bang. Berdoa mulai. Kok dilap, Bang? Spion kotor itu bisa menyebabkan mesin jadi dingin. Jadi kita rusak motornya. Sebenarnya abang itu ngerti mesin nggak sih? Neng pengen maju lagi kan motornya? Iya. Ya udah gini aja deh. Mendingan Neng naik ojek, motornya saya bawa ke bengkel. Aduh, maaf Bang. Kita kan baru kenal. Kata Neng, kita udah lama kenal. Buktinya udah jejak langkah Neng di hati abang. Jadi, lu nggak percaya sama abang? Ya udah gini aja. Abang anterin saya ke rumah saudara saya di sini. Oh, ada saudaranya di sini? Iya, Bang. Siapa? Ini mah saya tahu. Ini rumahnya Pak Haji Kuat. Iya. Dia punya anak namanya Dijah. Iya, benar. Ah, kenapa kamu nggak percaya sama saya? Ya, tapi kan kita belum kenal banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Khadijah. Dijah. Apa kabar? Baik, kamu apa kabar? Baik juga. Mau ngapain lu? Di benah aja lu nyium lu. Lipstik bedak, Bang Jali. Tadi Aisyah lagi di jalan, terus motornya tiba-tiba mati. Ditolongin sama Bang Jali. Wah, hebat Bang Jali sekarang. Udah bisa benerin motor ya. Ngerti mesin nih dia nih. Bantuin dorong doang. Saya ngerti mesin. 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 Maksud saya. Sobret. Lu namanya orang nolong, itu nggak harus sampai motornya bener. Dengan kita nuntun motor itu sampai ke tempat tujuan, itu berarti kita udah nolongin dia. Kasian tadi. Makanya gue tolongin, gue anterin sampai kemari. Emang motornya kenapa Aisyah? Rusak ya? Iya, tadi lagi jalan tiba-tiba mati. Nggak tahu kenapa. Oh gitu. Ya udah, Brad. Nanti tolong kamu bawa motor ke bengkel, terus diservis ya. Oh, siap Odijah. Nah, sekalian Brad, mumpung lu ke bengkel, ntar kampasnya lu ganti. Kampas rem belakang. Kampas bibir lu. Tuh tebalnya udah beda tuh, masih tebelan yang atas. Yang bawah udah mulai tipis. Iya. Lu ganti jadi lu kalau ngomong ngeremnya pakem. Ngopi. Gila teman banget nih. Ada yang bisa gue bantu? Tumben-tumbenan lu kesambet setan apa lu? Gue lagi seneng nih, Pin. Gue lagi seneng banget. Gue pengen, gue kan sahabat lu. Gue pengen ngeringanin beban lu. Ada yang bisa gue bantu? Ngapain aja gue kerjain. Karena gue lagi bahagia. Ah. Paling lu mau nyamper ngajak gua mancing. Kagak, gue mau bantuin lu sengaja sekarang gue lagi demen. Ngapain? Nyapuin musola, nurun-nurunin genteng, lu suruh ngecat semuanya, gue kerjain semuanya, Pi. Yang bener lu, Jali. Iya, lu, ngapain bisa gue bantu? Ngepel mau lu. Ngepel lu, Pin? Iya, masa gua lu pel. Ya, ini gue bantu, sih. Gue kerjain. Emang. Lapnya. Asik. Kenal Ini adek. Yes. Nah, agak digesak dikit biar bersih. Waalaikumsalam, Dija. Ada perlu apa? Iya, Dija tadi disuruh Bapak buat pinjam buku kas masjid sama Bang Opi. Emang Pak Haji udah pulang dari Surabaya? Belum, tadi Bapak telepon Dija. Oh iya, tungguin ya. Iya. Dija jangan kemana-mana ya. Jali, jaga jarak ya. Gue ngeri lu nyerempet. Nunggu angkot. Beneran, Dija, ada yang Bang Jali mau tanyain. Mau nanyain apa, Bang Jali? Ya, sana. Sini, Jah. Kenapa sih, Bang? Mau nanya apa? Aisyah itu saudaranya Dijai. Iya, sepupunya Dija. Emang kenapa? Pas kalau gitu. Aisyah udah punya pacar belum? Setahu Dija sih belum, Bang. Pas kalau gitu. Kalau Bang Jali nih, jadi pacarnya Aisyah, menurut Dija gimana? Ya, Dija sih nggak tahu. Tanya aja sendiri sama Aisyah. Kok nanya sama Dija sih? Pas kalau gitu. Kenapa sih Bang Jali pas-pas mulu dari tadi? Iya, maksudnya pas. Hah? Bisa nggak Dija comblangin Bang Jali sama Aisyah? Comblangin. Kayak naik KBG aja deh. Usaha sendiri dong. Ah, kagak pas dah. Jah, ini bukunya. Yah, dia bilang jangan kemana-mana, dia kemana-mana. Gue mesti cari kemana. Jah. Jah. Perasaan gue kagak enak nih. Bang Jali mau ke rumah Dija, pengen ketemu Aisyah. Boleh. Jah. Dija. Dija. Kalau Bang Jali mau ke rumah, ntar sore aja habis asar. Waduh, ini sinetron kalau nggak tayang bulan puasa gue gampar si Jali nih. Ya? Ya deh, ntar sore Bang Jali main ke rumah ya. Iya, Dija tunggu ya, Bang. Iya. Udah, Dija buru-buru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nih bukunya nih. Ya, makasih ya, Bang. Ya udah pulang sono, asar dikit lagi. Asar dikit lagi. Zuhur aja belum, Bang. Lewatin aja Zohor kan udah janji. Tapi kenapa sih? Dija pamit ya, Bang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku berantakan, Pi. Biarin urusan gue. Sini gue rapin lagi, Pi. Nggak usah. Gue colok lo, gue tahu maksud lo. Lu kenapa sih lu marah-marah aja lu? Biarin marah-marah urusan gue. Lu makan timun, Gi, biar darah lu rendah. Masih mending gue makan timun daripada lu makan temen. Udah sono lo jangan sini. Asar dikit lagi, tau nggak? Masih lama, Pi. Zuhur aja belum. Majuin aja kan udah janji. Apaan sih kagak ngerti gue. Ya. Ntar habis asar ya. Ajak ember sekalian tuh. Dijah ngobrol sama si Jali. Berduaan? Berdua. Nah terus si Dija bilang kalau mau main-main aja katanya ke rumah. Tuh ditawarin sama Dija. Berarti kan dia udah mulai mau pacaran. Iya tapi kan omongan begitu nggak bisa langsung diambil kesimpulan Bang Opi. Ya, siapa tahu ada urusan lain kali mau minjem duit mau apa kita nggak pernah tahu. Emang udah jadian sama Dija? Belum. Belum jadian aja lakunya udah kayak lakinya. Orang mah Bang Opi kalau lagi demen sama orang lain biasa-biasa aja. Nih, Habib Habibaka haunama asa ayyakuna baghiduka yaumama. Ngerti nggak tuh? Nggak tahu tuh. Emang nggak dijelasin. Iya. Kalau kita demen sama orang, demen biasa-biasa aja. Kalau benci sama orang, biasa-biasa aja. Kebangetan demen jadi benci, kebangetan benci, ntar demen. Tuh. Iya, namanya jodoh nggak bakal kemana, Bang Opi. Tenang aja. Ini cerita-cerita bohong aja. Umpamanya saya mau nanya sama Ustadz. Iya. Kalau umpamanya Dija jadi deh nih nerima cinta saya nih. Ini kita Iya, ini kan umpama nih. umpamanya aja dulu, umpama ya. Nggak apa-apa. Umpama ya. Orang nanya ya. Iya, namanya mustahil. Iya. Saya Saya nanya umpamanya. Kan nanya. Iya umpame. Iya. Iya. Kali-kali aja gitu ya. Iya. Saya ngucapin cinta sama Dija, Dija terima. Itu saya cemburu boleh nggak kira-kira? Tapi belum nikah belum. Ya namanya kali aja ya. Ya kali aja gitu dia ngungkapin. Ya kali aja Bang Opi diterima kali aja ya. Ini juga kali. Emang nggak bisa bener gitu saat ya? Iya, ya bagaimana usaha juga sih. Cuman Dija kayaknya sih, oh enggak ya. Ya Bang Opi begini deh. Pokoknya kalau ame Dija yang penting usaha dulu. Oh iya. Kita nih laki.